Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi bersama Hasna Teknik Channel Kali ini saya akan mereview sebuah Mesin serut es dari produknya Kaltron ya Dusnya ini dilihat ini cukup menarik ya, ada tulisan Caltron dan seperti lambang Amerika bendera itu. Dus powernya ini 250 watt dan voltasenya 220 dan kecepatannya itu 1500 rotasi putaran per menit dan kapasitas outputnya itu 80 kilo per jam. Dan untuk pisaunya ini 2 atau double pisau dan untuk berat bersihnya itu 4,2 kg dan berat kotornya ini 4,8 kg Oke kita akan langsung aja lihat isinya seperti apa Ya, mesin serutan esnya dari Kaltron, dan ini juga ada bawaan buku manual book seperti ini. Kalau dilihat dari segi warnanya, ini antara warna hijau dan ada tulisan "mesin serut" yang logonya itu menyerupai. Milo ya teman-teman dan kalau dipegang ini build quality nya ini cukup halus ya dari atas sampai ke bawah ini sangat halus ini ini halus sekali nih build quality nya untuk pengerjaannya dan untuk nampaknya sendiri ini menurut saya ini kurang besar ya karena serutnya itu cukup cepat jadi ini nampaknya bisa cepat penuh tapi ini menggunakan bahan stainless dan ini di belakang sini ada tulisan S Cruiser dan modelnya itu BE S 400 FD dan voltasenya 220 dan frekuensinya itu 50 Hz dan powernya 250 Watt dan untuk rotasi speednya itu 1500 rpm dan untuk beratnya ini 4,2 kg yaitu untuk berat bersihnya ya cuma mesinnya saja dan ini adalah untuk saklarnya atau switch on off switch on off ini ketika nanti dinyalakan atau diceklekkan nanti switch on off ini ada indikator lampunya jadi ketika ceklek seperti ini nanti indikatornya ini akan nyala ya jadi walaupun indikator udah nyala tapi itu mesin nggak bakal jalan dan ini adalah untuk kabelnya sendiri paling panjangnya ini kabel sekitar 1,5 meter ini cukup pendek ya untuk kabelnya tidak terlalu panjang dan ini juga yang disebut pisau ganda yaitu dua buah pisau yang di atas dan yang di bawah untuk keunggulan pisau ganda sendiri ini ini bisa menghasilkan serutannya lebih halus dan menghasilkan serutan yang lebih cepat dibandingkan dengan yang pisau tunggal atau pisau satu ya ini keunggulan dari pisau ganda dan untuk pisau ganda ini juga bisa menghasilkan 80 kilo serutan es dalam satu jam itu udah cukup cepat ya karena 80 gram itu banyak ya teman-teman Untuk bagian atasnya sendiri ini berbentuk gerigi-gerigi seperti ini Tersusun dengan kotak-kotak seperti ini Ini susunannya juga terlihat cukup rapi ya Ini bahannya sendiri ini dari kayak aluminium-aluminium gitu Tapi mungkin ini anti karat juga ya Karena setiap hari terkena es Jadi ini harus yang anti karat Jangan sampai yang berkarat dan untuk keluar esnya sendiri, ini lewat bagian bawah sini. Jadi, ketika es diserut, nanti keluar lewat lubang kecil ini, nanti ada nampan. Ini fungsinya untuk ya wadah atau menaruh SS yang udah diserut ya kalau ini kalau nggak ada nampaknya nanti bisa berantakan dan ketika udah listrik masuk pun ini udah on ini mesin nggak akan langsung menyala karena ini ada sistem otomatisnya jadi ketika tuas yang bagian atasnya itu ditekan itu barulah mesin atau gilingannya itu baru berputar jadi ini lebih aman jadi apabila teman-teman tangannya masuk sini itu kalau ininya belum ditekan ini mesinnya pun nggak bakal berputar jadi untuk pengaman juga lah contohnya seperti ini nah ini ini kan ditekan nah terus berputar itu dalamnya ya teman-teman kalau diputar ini tanpa es batu ini suaranya cukup halus ya kalau ditekan berputar dan diangkat seperti ke atas ini, ini akan mati sendiri atau berhenti, dan kita akan cobain menggunakan es batu seperti apa. Pulah tadi ya udah dicobain dengan menggunakan es batu dan dicoba pula tanpa es batu Ketika dicoba tanpa es batu memang suaranya itu terasa cukup halus ya Kalau dengan es batu itu hararararar gitu Itu adalah suara es batu yang paling geser-geser -geser ya itu ke tempat Dalemannya ini atau kecorongnya ini ya, itu bergeser jadi menimbulkan suara aslinya. Ini suara mesinnya cukup halus, dan ini sangat cocok untuk usaha-usaha di rumah. Ya, kalau mau bikin usaha seperti es kepal Milo dan lain-lainnya, membutuhkan serutan es. Ini bisa sangat digunakan karena ini wattnya pun rendah yaitu sekitar 250 watt dan harganya pun cukup murah yaitu sekitar 800 ribuan mungkin di toko-toko online atau kota-kota besar mungkin harganya bisa lebih murah lagi tergantung dari penjualnya menurut saya pribadi ini kalau buat usaha di rumah yang mempunyai listrik kecil rumahnya itu 450 watt ini sangat cocok untuk usaha pribadi di rumah Nah, ya, sekian review dari saya untuk mesin serut es dari produknya Caltron ini. Apabila ada pertanyaan, silahkan tanyakan di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.